Boss, boss. Palimos man daw, boss. A few moments later. Boss, boss. Palimos man, boss, oh. Palimos man daw, boss, oh. When you say it's over, damn all these beautiful girls. Ay, daw ni. Hello? Boss. Say ni. Mayo nga ni. 5 minutes later. Ay, pag-aalam sa luwas. Say ni. Boss, palimos po. Tangin na matindi talaga ni. Uy. Ano ba yung sulit-sipisi sa Pasay? Dito ako sa baba magamit. Ay, may meeting pa gayod. Meeting pa sa opisina. Ay. Microphone. Hanggang digdi. Grabe pagka-persistent kaning Paralimos na. Salamat mo. Kala mo man mayaman At ang mayo ba yan? Pobre ka, pobre! Pobre ka, pobre!